Patalo fatul nei Afiafi. Ai le amateina i le sauninga o le por feau fo i mo tātou le ne Afiafi. Au fai tawina ia le mauma le afiong pa ia le tua. E fai ma ta iala mo i tātou le ne Afiafi. E whapero na fai tawina. Ma wale le tusio i saialo na ta upoe 5 sumaleiva. Aolona fai mua. Fauta e lei whaapupuina le au Iova ia le mawhaola. E le tuli fo iona talinga ia le mawhaafofonga. Te lo sa whengai ia se o tātou ngā luenga o ao le ngante i leo i tātou te ito tasi o tiute mga luenga o nei aso. Le oso e le la se i o tātou vai au ngonto fo le la ilo no fuanga. A whamaila fio ngā le tua whauta. E le i puupu pe whapupuina le ao Iova. E whaola i tātou. E le i tulifoi o na talinga e whaafofonga mai ai. O wae telitonu le mawhau. E iei whaalave. E iei mea tutupu i lungo le ala ma le tātou savalinga i le nei aso. Pe tai wa le mawhai ei. O na whea i tutonu o tātou ainga. Ono lo o iei le au te itai o le tua. O na tātou vi ia le tua mwhaafo i vi inga i ante ia. Ina ua whaion te ina mailo o tō sui fuamolo tātou ola. Mai le malama ana leila. Se i o mai le nei Afiafi. E whiwhile o loto e velo u leo e whemasui o le nei fo imtanga luenga. New South Wales. I sini e whantalofa antuai. I le loa loa le tātou ngā luenga o au. Mai lava ilana o te itai a Pastor Willie. Papu le whatua mano whalo. Whaftai i ia le tua o lo iai pel tau singa le tua i lo soifua. Ai le nganta i leo le ai ngali. Te tonu lonto lo wheri matiute. O ngā luenga le tua na vala winai. Ai e vi ia le tua o lo iai le tau singa le tua. Le nganta i leo o le komiti au au il whailau tusi ma le teu oloha. O te itai mata ngā luenga. Mai tu e fio le tātou ngā luenga. Le au whainga luenga malo lo manu malo. Ai le ngante i leo mata ngā luenga te itasi. Se i ola vai se au pito i titi. Mai lantou o lo fia mai mo mai lunga o le nei ala ea. E le whangalo ina o e fia le nei Afiafi. E whaatalo whātu. I le swafa manu malo Jesu Keriso e whaapeantu ai. Tālofa lava. Ali amateina le whao mo tātou le nei Afiafi. O le antu le avanoa. Ia i le pese whapitoa. Every
saunia le tātou talo. I o vau elo mātou ta māu i le langi. Sa mātou wala usu le tae ao, i le oso e le la se i o, na mātou vai au ngoto i fo le la i lona no fuanga. Fe ngailo nu i tiute mga luenga o fe au masani. Sa ia il mātou i mal maangao, o fala ve lave, pe i tai wale mawhai e o nā whea tu tonu o mātou ainga. Na mātou vi ia leo la ua fio e whaavavau lava. O tu lailau mea whainga luenga, le fina ngalo o la ua fio mo i mātou le nei afiafi. Ta māwha mole mole mai le poto mai le langi, ina e whai na malama o lau fina ngalo. Ai sile e o na tala o fina ngalo maloto, ta pena i pei mātou masau nia lau whanau. Ono lau lava suafa uole mwalau atuai. Amen. O le amaua le tusi e fifilia mo tātou. I le tusi leo ngā luenga mtau po su ono whai po lusu lima, se i tau le il whai po toru sfuma le wha. Ngā luenga mtau po e lua e sfuma le ono. A lona whai upo e lua sfuma le lima. Se i whanganta le toru sfuma le wha. A moso teimi, na e whai tau le iai. Ai, o le mau au tu o whau tu ina ai le whau mo tātou le nei afiafi. E mau alawa le tusi in tātou whaitau ina. A o lona whai upo e toru sumartasi. O i naole a maise manatu au tu mo i tātou le nei afiafi. E whapea lona whaitau ina. Ua whai antu i la ua. I nā whaantu atua ia i le li o Yesu Keriso. E o lai oe. A toa balou a inga. O ai e ona upu nei. O upu ia la apostolo Paulo, masila, ina waloka le fale pui pui. Ai whai mai sa iel te au ina wa, ala ifo te au leo matala whai to am pui pui. Wa pela te au, pe iau so sola ia la wali empango tāsa ia. Ai wala au mai a Paulo whai mai, ona ua vaai mai, o lena pule ilo na ola. Whamelo na apostolo Paulo ele, te au lea, ma le fita lea. So le, aua e te pule ilo ola. O lea ma te inei. Whamelo le tala na tangata le whai upule e toris furu. Ali ie, o lea se meo te whai au te olai. Whamelo le tala na apostolo. Ua whai antu i ante ia. Ina whātua ia. Whātua ia ai. Whamai whātua i le li o Yesu Keriso. E o lai oe, a toa malou a inga. O le upule le whātua, o loan tātou i loa. Au mna e mai mo i tātou le ne fiafi. Ona, e mana o le atua, ina i o tātou i loa ma mautino, le upule le whātua, le sau le, e perumtau po suma le tasi feu mua, whamai, a le whātua, o le whālango lango le meu wha moi ai, o le mauti noa lea, o mele o vaia. O le whātua, o le whālango lango le ilo wha moi, i se mea fo ile wai matua mauti noa e tele vaia ai, a wai tali tonu ai, ma whālango lango ia ilo wala. Whamai le tasi tangata, o le mele ese mai ei tātou ma mea na whaia e le atua. Le ame ese mai ei, o le mele ta o le whātua. O le talitonu. O le mauti noa. Mea na whaia le atua, na whaia le atua, la au o vao o manu felelei, o manu fetolofi. O manu vai wha, o i o le sami, o mea umalava, o na whaia le atua o le tangata. Ai wha mai e ese mai ei le tangata, ona o le tangata e whātua, e iailo na wha moe. O whea e mate ele manu se tu lau, whaafonga ana. O lo mai moa masilisila mai. Po whea e mate ele manu. E ngata ina alfa moe le manu. A o le tangata soifua na whaia ele atua, i lona whātusa, e iai le wha moe o le tangata. E mafua ona iai le wha moe, ona o le mea leo le whātua. O lo tali tonu, ona iai leo le wha moe. Mena na whai maila apostolo Paulo, i le fita lea man te au, whamai, au e te whātua mai ante i maua.
Ai whātua ia Yesu Keriso. E olai oe, ma olai malou ainga. Ai se ai whātua ia Yesu. Wa mua koe ni tōna mtau po su lima whai upe tōru. E whāpera na whaitauina whamai. Au wāna o tui nāntu ia te o tau mea mua. O mea fōi ia na o maua fōi e hau. O a mea mua, ma mea na maua e la apostolo. Na maliu Keriso, ma sui o a tātoua ngasala. Ai whaitau le lalo i whai upo e lima, whaasolo i fōi lalo. Whai mai la apostolo, wha matala e la apostolo. Lona o langa, wha mai o ia le te tauna apostolo. Aisea, na whaasawā i le ainga pole nu o le tua. Ai na wala awina e Yesu o Yesu lea. Yesu Keriso lea na maliu mo i tātou. Whai mai leo le whai upo mua le whai upo e lua, le au soe. O te whailo antu ia te o tau le tala le lei. Tau pule su lima leu te iai. Na au fola ina atu ia te o tau. Na au tau talia foi. O lo tu mau iai foi on tau. Ua ola i foi on tau. Pea fai tau te tau fi mau i le mata upu. Na fola ina ia u ia te o tau. Lala mata upu. O Yesu le tala le lei. O Yesu e olai. Le tala le lei na lento e whamanatu e le apostolo. Le tala le lei o Yesu whamai na o tau talia. I o tau tu mau ai. I o tau wala ai. Ma tau fi mau. Whawhen tau fi mau. Whawhen tātou talia. Whawhen tātou tu mau ai. Whawhen tātou wala ai. E ala i le whātua. O le whātua na, e sui ai lo tātou olang, ma sui ai o tātou ainga, ua mawhai ei, o na tātou laai se silansanga, ua whaolaina i tātou. Tātou te whātua ia Yesu o Yesu lea, na maliu mo i tātou, ma tongi ola i tātou. O Yesu lea le tala le leilea, le te whaafofonga ai, le aso ma le aso, e le whaolaina se tasi se lotu. Whamelo lau tua le whao mo i tātou le Lotu Afiafi. Ua na o Yesu Keriso, e o lai oe malou ainga. Sa alul mātua se singa mtia mai o lo whengai mātua mali misio. Tara no manisi o tangata. E whamai tala tangata. Ua whaasa mātua e mātua whaiwheau. Aua ni to e talia o tau. Ai se au whaasa hai. Ona wailo e whaiwheau. O le teime whaalongo le tangata, i a Yesu le tala le lei, e whaolaina ia malona ainga. Ona le mana o le whaatanga tangata, e whaalongo ang whaafofonga i le upua le tua. O Yesu le tala le lei. E whamale upo Yesu e loe o tau le mea moni, e tu sa o loto o tau le upo moni. Le hata o Yesu. Mena e langa ai le whiau, lea e tātou te, alanga ina, e le whaolaina se tasi se lotu, e le whaolaina e se whaiwheau. Po ai lava, ai whaolaina i a Yesu ila watalia, Yesu whamai tau mau. Ola ai, matu mau ai. Whamai lor tu so koinito. Tātou maule lunga le tātou. Vanga mo mua le tātou whiau le ni tau. O Lotu Afiafi. Ngā lunga lea mta upo suona whapuru sufit. O le tala lea. O le tala le malanga a Paulo i a Masila i Maketonia. Na malanga i Maketonia. Se ia o na nofo la wali ia. Whamai e yeli tangata fo ile e yeli aitu vavalo. A Yesu e aitu pea tangata i aitu tonu o Maketonia. E tau muli ala ia Paulo Masila. Ia maalanga whamai o la ua ia, o le amai le tala le lei, vai. E o le tangata i le aitu vavalo. E o ai le aitu. Le anganga o le ul fale i tonu, o tātou. E iloa e satani, Yesu le tala le lei. O le mea le o ai Paulo Masila. E muli e foi mal tangata le, mawhai ei. O ina ua ia au nā le tua.
Le au mai le tala le lei. Ona I lo le lei e santani mana au. Le poka lame le tua. O Yesu le alo. O Yesu e whaola I nei tātou. E olai oe. Olai au ma olai o tātou ai. Se ia ona ave ese matuli ese. E Paulo le anganga lea. Le anganga lea ngai tono tangata lea. Feitai e lole nu. Se ona sasa ma ave falpui pui. O la la ta talo la woli I o Paulo masila ma pepese. Loka I o la lima loka vai. Loka I tono le falpui pui. Ai fe me fa fo se ile lu le mafue. Ma tala I pui pui. Fa me le vanga mo mua. Fa mai fa upule lusu fitu. Wala le leo le fale pui pui. Na moe. Wana I lo le faito o le fale ua vanoa. Ona seile e I o le pelu. Ua fasi o ia. Ia te ia. O so sola e na nono tia. O yeilo na mafofo. Whapea ia. O leana. La tango e pule ilo na ola. Whapea ia o so sola tangata. Ai wha me sa moe. Soli. Iova isi leo po. E lantu e leo pangata e lantu moe. O le vaenga mua. Ala maia. Ala maia. Ala maia. Goma mta upu sutol fe momo. E sutas. Ia whapea foi. Ina ua tātou I loa o na poea. Ua o I o na po e alai e na momoe. Awa ua lata ne ia te I tātou. Leola. Sa mamao ina o tātou wa. Ulua I whantua tua. Ese man tāu ole tusilia. E ina vanga tāu o te mana o to mai. Fa mai. Ua o tātou leola sai leoti. Tele taimi. Mana ole tua I tātou lo. Tātou lo le tala le leia Yesu. Alai wha moe tātou e satani. Wha moe tātou. Ona le whaia leo tātou tiute. Na wala wina I tātou e le tua. Wha mai le upo le apostolo. Ala maia. Ua tātou lata. Ua lata le aso e fio ma Yesu. E wha ole nei tātou. E wha male whai pasulua. O mta upule sutolu. Ua leva le po. Lau whai te wina. Ua lata mai le au. O lea ia tātou wha te e se inga luenga al pongsa. A ia tātou o ofu tau o le malama. Amen. Mana o le apostolo. Wha te anga luenga al pongsa. Ai ofu le malama. E ilo ai le tangata o la wala. E le ngata i lea whamel whai pasu tolu. Ia tātou sava vali ma le mātango fie. E tusa I le au. Au ale paula. Male ona. Si e loa tangata moe. Lai sa vali il pongsa. Whamei o lai paula ma ona. Tātou ngalue ngau. Tele ma tele tangata. E praise the Lord le tāru sampo. Te ole Afiafi. So lo. E tu lai siva mai. Paula. A lei taua mai. O na fasolai. Ana mana ongal feolin. Ala maia. Ave ese ngalue ngal pongsa. Ele ngante elefe mai. Awal faitaanga. Male mata itu. Awal femisai. Maale mataua. Tilo ele mo tātou ngalue ngau au ia. Ai awhai o yeise tasu ia. Tā uolo wala mai. Ala mai. Whamelo le whai pui suma le wha. Lau whi te wina le whai pui suma le wha. A ia o tau o ofu I leli. O Yesu Keriso. Wha ofu I oe ma. Ofu ia Yesu Keriso. Mena whamelo tu se la apostolo Paulo ia Efeso. Yo tau o ofu tau ato toa mai leli. E mawhai e tātou. Ona tineia o whana mu marifiri. Ofu I le aso. Ine e whaun tātou I loai. Po whea tau mai ele fili. O le sau o le fili. O matua sau ai lona malosi. Ai a whai tātou te le ala. Ma tātou sa vavali. Ma ofu ia Yesu.
e le whewin tātou I loa au wala le whilo. Vai ngalona lua. Nana umalava wai loa el au na lea. Whaalongo tu le leo lai wala au mai. Au te pule lo wala. Le matei nei. Mele wheu pelu sumaliva. Ona whai antu lea e au mai ni afi. Ona oso mai le o ia. Ma whaapa ulu mo Paulo. Ma sila malenga tete. Vai ngalona lua. Whaamumu lau la mepa. Whamai ole mena whai atangan. Nana umava ai antu po le le. Ofe le sau le leo. Amai le afi. Tutu. Whaamu. Tu ulunga la mepa. Siaki lau la mepa. Siaki po whaamu lau la mepa. Me whamai salamu sau suiva. Salau maritolu o lau afionga. O le sulu le yo vai malamalama yo wala. Le afionga le tua. E whawhanga ina ilo tātou wala whale ngaka. Te aia le tae au ma le afiafi. E sulu ai tātou. Tātou te iloa ai. Le pongsa ma tātou iloa ai le ala. Tātou te savavali ai. Ine e whena whaola inai oe mau mo tātou ai. Whaamu. Le afionga le tua. Whamai leo Paulo ia Timoteo. Toru whai po sumal fitu. Ina ia ato tōna leia. O le tangata o le tua. Ia saunia lava. I ngalu e ngale lei umalava. O afionga le tua. E a mai e a wao. E a wai. E whaatonu e whaaponto i tātou. Ina ia saunia i tātou. E tā pena ai lo wola whalenga. E tā pena ai o tātou tangata. Tā pena i lea. E tā pena mole atua, ai maise o ngā luenga le lei. Waaile la mepa, waaile o fionga. Ono o tātou laa le la sanga lona lua. O le ala upu moni. Tau ami tonuina ia Yesu. Au ola i le olanga whapa iaina. Whapa iaina lea, whapa iaina le upu o Yesu. E te tau mawhai, mai whai tau ai. Ine e whai ona whaafauina masaunia i tātou. Mele le vanga mulimuri. O lailoa. Ngā luenga mtau po Yesu ono whai pe tosifuru. Nana whai mea tangata lea. Ina wawai a Paulo masila mai. Wana umai a fo ila ua i whafo. O whape mai ali ie. Se ase me tauna ufaya. O te olai. Ua fesili. O le ase meu te whaia. O te olai. Whamelo la po solo. O whaiatu i ante laua. I nā whaa tua ia. Tau tasi mo mua talitonu. Talitonu le upumoni a Yesu. Talitonu i le mele o tātou iloa. Talitonu le fionga le tua. Whamail whai upato suma le lua. Ona la tau talatu lea ia fionga le li i ante ia. Mai la tau uma nailo na fale. Tau tolu. Wana au mai a fo i ante i la ua. I lea lava i tupo. Ma mulu atu i ante ia. Ona baptisoina loa le o ia. Ma lona ainga ua. Ele ngate te talitonu le whaua le tua. Talitonu ia Yesu. Ai whaalongo le fionga le tua le alme le wheme Yesu. Tolu. Salamo ma baptisoina. Le whaua Elia. Toi tā pena i tātou. Lea i le whaau lea. Ma pokalame al tātou te ia ho. Ina Yesuia i tātou. Toi whaafauina. Whaamamaina i tātou. Au tātou iel whaamsinonga le tua. O le sini ma le wha moe moe. Ia tātou iei le langi ma le ola e whaavau. Ola i roa. Au o tātou te wha samsama noa. Tātou vai o le ale fina ngalo le tua. Te sila te va aifo o iante. Te va aifo ia o iante. O le ase me te tauna suia. Suia o tātou ola. Ine i whau tātou iei le na wha moe moe. Langi ma le ola e whaavau. Wele le mau whai umu i tātou. Tausu whananga luenga le suma le ono. Wana ave na e fo i ante i la ua i lona whale.
Ma laulau atu mea ai. Ua oli o ia malona a inga uma. Ua faa tua i le tua. Leo langa suia. Ao na suia ia Yesu matali tonu ia Yesu. Waola ia Yesu. Wa iloa alofa. Ua iele oli o le tua i tutonu ia te ia. Wa le va ia ilea po ai leanga o ile lei o ia o ia. Ai wa loa alofa. Aisea wa tupule oli tutonu ia te ia. Ona ua faa tua i le tua. Ma ile o leu tua le feau mo tantou le nefia. Wa na o Yesu ke wisa. E ola i oi. Ma lou ai. Whamadia mai le tua. Lau sau nia tātou tala. Io vauelo mātou ta mā o le langi. Misa tanganta i lotu ma tāpua inga. O le awala e sa o i le langi. A oe na e whetalai. O na o lau o fio e mawhaina whaola i nai i mātou. Le alo mātou ta mā. Tu mau mailo walofa i lunga ianti i mātou. Le whaafonga a lou ainga. Ai sili ai sa mo poto mo i lantou o lo o mai mo mai. Whaatasi mai o e ta mā. Whamanui ai malo longa o le ne fiafi. Ono lo lava suafa uole mwala awa tuai. Amen.